Tormenta Pia a asotá Hulanda ku bientu di mas di shen kilometer pa ora na algun sitio i a kobra un bida na Gelderland. Pia, e promé tormenta pa e temporada di winter pa Hulanda, a supla ayera ku bientu fuerte. Den e regionnan nort di e pais, partikularmente islanan Frisia, na Noord-Holland i Friesland, a registrá bientu ku a surpasá shei dies kilometer pa ora. Na vários sitio, partikularmente kantu di laman, inkluyendo Scheveningen na Den Haag, laman a subi i okashoná daño na establesimentunan di hóreka. Na Delfzijl, Groningen, mester a asa evakuá un hotèl debí ku awa a drenta te paden. Palu a kai na diferente sitio den e pais. Na Welp, provinsia Gelderland, Un dunadó di kuido pa personanan ku desabilidat mental a keda severamente heridá na momento ku un palu a kai riba dje. E dama tabatin 39 aña di edat i tabata riba baiskel ku un pashènt. E palu a kai riba dje i e dama a keda severamente heridá. Awe el a fayesé di su heridanan.